إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، сийлахь лекхволу АллахӀ боху шен Къуръан чохь, أستعيذ بالله: إن الله لا يغير ما بقوم. Боккъал бакъдолуш АллахӀа къоман тӀехь долу хьал хуьйцуш дац, حتى يغيروا ما بأنفسهم, оцу къамо шайн догӀмашкахь долу хьал хийццалц. Оцу аятан тафсир деш СаӀдис боху, АллахӀ къинхетам бойла цунах: إذا غير العباد ما بأنفسهم من المعصية, нагахь санна лайша шайгахь йолу Ӏоссал дӀа а яьккхина, уьш хийцалахь, فانطلقوا إلى طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь хиларе уьш дӀа а берзехь, غير الله عليهم ما كانوا فيه من الشقاء. Боккъал АллахӀа хуьйцур ду-кх церан хьал, халонга болчара АллахӀа уьш бохур бу-кх إلى الخير, дикане, والسرور, самукъане, والغبطة, ниӀмате, والرحمة, шийгара къинхетаме АллахӀа бохур бу-кх уьш. Сийлахь лекхволу АллахӀе вай доьху-кх, вай догӀмашкахь йолу Ӏесалла дӀаяккхар вайна, ийман дала, ийман а, ницкъ а, доьналла а АллахӀа вайна даларе. Сийлахь волу АллахӀе вай доьху-кх, АллахӀа вайна тӀееана йолу хало дӀа а яра, АллахӀа шен къинхетаме, ниӀмате вай дерзадаре. والحمد لله رب العالمين.